أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман джамагъат, Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва саллам, сирасында, джашауунда эм белгили, уллу болгъан затланы айтыб чыкъгъан эк. Бюгюн, Аллах айтса, джинлени юсюнден айтырыкъбыз. Эм биринчи, джинле не затлалла, къаллай затлалла, эм да ол Файгъамбарны, алейхиссалату вассалам, заманында не затла болгъанла бла, джинле бла къатыш не затла болгъан эселе сахабала, Файгъамбар, аланы хапарларын айтырыкъбыз, иншааллах. Эм биринчи, джинле. Аллаху Тагъала айтады Къуранда: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», — деб. «Мен джаратханма, — дейди, — джинлени да, адамланы да къуру да меннге къуллукъ этер ючюн», — деб. Бу аятдан биз билебиз, Аллаху Тагъала джинлени джаратханды адамлача Аллахха къуллукъ этерге. Аны магъанасы неди? Буланы да акъыллары барды, была да гюнахла этелле, была да сууабла этелле. Бизнича къыямат кюн сорулгъан да этерикле. Башха аятында айтады Субханаху ва Тагъала: «والجان خلقناه من قبل من نار السموم», — деб. Джинлени да джаратхан эк ары дери, дейди, ай, адамладан эсе алгъа, «من نار السموم», отну къызыуундан, отну иссисинден. Яни башха аятында айтады Аллах Субханаху ва Тагъала: «ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون», — деген аятында Аллаху Тагъала джинле да билгенле, ангылагъанла, дейди, ала да къыямат кюн соруу-джууаб тутарыкъларын. Соруу тутарыкълары бизнича болгъан кибик, юйленнген да этелле, айырылгъан да этелле, айтдыкъ, гюнахла да этелле, ашагъан да этелле, ичген да этелле. Биз Къураннга къарасакъ, аятлагъа, Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, хадислерине къарасакъ, аланы барысын ачыкъ кёрген этебиз. Башха аятында айтады Субханаху ва Тагъала: «يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي», — деб, Анъам сурада. Эй, магъшарны джинлери да, адамлары да, сизге келмегенмелле келечиле, мени аятларымы окъумагъанмелле сизге, деб. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, джинлени юсюнден айтханды: «الجن ثلاثة أصناف», джинле юч тюрлю болалла, дейди. «صنف لهم أجنحة». Бири, дейди, къанатлары болгъанла, учуб айланнганла хауада, дейди. «صنف حيات وكلاب». Энтда барла бирлери, дейди, джаныуарлача айланалла, дейди, джыланлача, итлеча. «وصنف يحلون ويذعنون». Эм да барды ючюнчюлери, дейди, орусча айтсакъ, кочевниклеча, бир джерден бир джерге кёчюб, айланыб туралла, дейди. Адам туугъан сагъатда, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, башха хадисинде айтханды, адам туугъан сагъатда, дейди, адам туугъанлай, хар адамгъа: «ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن», — деб. Джокъду сизни ичигизде бир деб бир адам, дейди Аллахны келечиси, анга таукил этилмегени бир джин деб. Ай, туугъанлай байланады бир джин, ёлгюнчюннге дери къарин дейледи ол джиннге, биргесине туруб турады адамны уасуас этиб. Сора соргъан этгенле: «Эй Аллахны келечиси, сен а уа?» — дегенди. Ол сагъатда айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «إياي إلا أن الله أعانني عليه», — дейди. Хо, мени да бар эди, дейди. Алай Аллаху Тагъала меннге болушуб, ол джиним ислам динни алыб, къуру да хайырлы затланы айтады меннге, дейди. Хадисни келтиргенди Сахих Муслимде. Андан биз ангылайбыз, джинле барла, ол кертиди, ол не сказка тюлдю, ол не выдумка тюлдю. Джинлени ичлеринде муслиманлары да барды, фасыкълары да барды, алдаукъчулары да барды, ётюрюкчюлери да барды, ёлтюргенлери да барды. Бизнича ма алай бир миллетдиле, бир умметдиле, соруу да боллукъду алагъа, хисаб да боллукъду. Джинлени ол аманлыкъ, зараллыкъ этгенлери бла беш тюрлюге юлешгенле. Биринчиси обычный джинди, джинний дейле. Адамгъа да къатышмай, джукъгъа да къатышмай, кесини иши, джумушу бла айланыб турады. Адам ичине кириб, адамла бла къатышханла, алагъа амир дейле. Сабийлеге, орталарына кириб, сабийле бла кюреше башлагъан, сабийле бла къатышханлагъа аруахла дейле. Сора заран салыб башласа, сабийге болсун, уллугъа болсун, заран салыб башлагъаннга шайтан дейле. Шайтан ол сыфатды. Ол джин тюлдю, ол джинни, джин аманлыкъ этиб, заран этиб башласа, харам затла этиб, анга шайтан дейле. Ол аман этиб тургъан затын кёбчюлюкге этиб, кёбден кёб этиб турса, анга марид дейле. «Шайтанун марид» деб келеди Къуранда. Сора андан да кёб аманлыкъ этиб, туура аманлылыкъны башына джетсе, андан ары уже джокъду деген. Ол сагъатда ифрит дейле анга. Эм къарыулу, эм аманлы, эм онглу джинле аманлыкъда онглула. Алагъа ифрит дейле. Аллаху Тагъала Сулейманны юсюнден айтхан сагъатда айтады да: «قال عفريت من الجن أنا آتيك قبل أن تقوم من مقامك», — деб. Айтханды дейди ифрит джин. Сулейман файгъамбар соргъан этгенди да, Балкъисни тронун ким алыб келелликди меннге Йеменден дегенде, айтханды да, ифрит джин ёрге туруб айтды дейди: «Мен алыб келелликме аны, сен ма бу меджлисинги бошагъынчынга дери мен барыб аны тронун алыб келелликме», — деб. Ол джинлени эм аманлары, эм немелериди. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде келеди. Келигиз, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам джинле бла болгъан затларын аллындан айтыб башлайыкъ. Эм биринчи, ма бу аятха къарагъыз, ма бу аятны айтайым да. «وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا». Джинле айталла муну. Биз кёкге чыкъдыкъ, дейди. Кёкге чыкъгъаныкъда биз кёрдюк, дейди. Кёк толуб тура эди сакълаучуладан, дейди. Кёкню сакълагъан мёлекледен толуб тура эди. Эм да ала, дейди, джулдузланы атыб, бизни энгишге сюре элле, дейди. Бу аят Джин деб, Къуранда Джин деб сура барды, ол Джин деген сурада бу аят келген этеди. Бу не ючюннге айтылгъанды? Джинлени хапарлары алай болгъан, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам башха хадислеринде келеди. Джинле чыгъыб, биринчи кёкге чыгъыб, ары булутлагъа башына чыгъыб, Аллаху Тагъала буйрукъ берсе, биз билебиз, Ар-Рахманны аршын сегиз уллу мёлек кёлтюрюб турады. Ол мёлеклери эшитиб, тасбих этген этгенле. Тасбих этселе, тюбюндеги мёлекле соргъан этгенле: «Эй, нек тасбих этдигиз, не болду?» — деб. «Аллах быллай да, быллай да буйрукъ берди», — деб. Сора ол анадан соргъан мёлекле тасбих этелле. Аны тюбюндегиле: «Эй, нек тасбих этдигиз, не болду?» — деб. Ол биринчи кёкден, ол чынг башындагъы джетинчи кёк, джетинчи кёкден алтынчы, ол энгишге тюшюб, билебиз да, хар кёкде мёлекле барла. Сора бири-бирине соруб, бири-бирине соруб, бизни кёкге дери, бизни кёкде болгъан мёлеклеге дери хапар келиб тургъанды. Буйрукъдан бир кесек хапар. И джинле чыгъыб, хапаргъа тынгылаб, бери келиб тургъанла. Аллында боллукъ зат, бу былай боллукъду, бу былай, Аллахны буйрукъларындан бир буйрукъну эшитиб келиб тургъанла. Сора ала айталла, джинле айталла. Кюнлени биринде биз чыкъдыкъ, дейди, кёкге чыгъыучубузча биз кёрдюк, дейди. Къарауулладан толуб тура эди, дейди, мёлекледен. Ол не ючюннге болгъанды? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллаху Тагъала анга келечиликни ашыргъанында 20 кюнден болгъанды ма бу зат. Аллаху Тагъала мёлеклени ийиб, биринчи кёкню сакълагъан этгенди. Сакълагъан этгенди мёлекле, джинле этиучюлерича ары башына чыгъыб, хапар алыб, бери тюшелмезча. Неме айтхан этеди да Ибн Абил Изз кесини манзумасында: «ثم مضت 20 يوما كاملة فرمت الجنان نجوم هائلة», — деб. 20 кюн ётгенден сора, дейди, Файгъамбаргъа алейхиссалату вассалам келечилик келиб, джинлеге джулдузланы атыб башладыла биринчи кёкден, ала ары чыгъалмазча деб. Башха аятында айтады Аллаху Тагъала: «إلا من خطف الخطفة», — деб. Джангыз, дейди, бир сёзчюкню эшитиб, «فأتبعه شهاب ثاقب», дейди. Бир сёзню, эки сёзню эшитиб, къачыб кетелген, дейди, ызындан джулдуз джетгинчиге дери. Алай болмаса, чыгъыучуларыча ары кёкге чыгъыб, буйрукъдан хапарлагъа тынгылаб, ызына тюшелмегенле. Ол 20 кюнден болгъанды. Алай болгъанда, ол джинле Иблисге баргъанла, былай да былай, ёмюрюбюз чыгъыб тынгылаб тура эдик, энди чыгъалмайбыз дегенле. Не болгъанды деген. Сора Иблис айтхан: «Излегиз, джерде бир зат болгъан этгенди. Аны бир себеби барды, излегиз», — деб. Сора джинле айланыб, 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 сора айталла да, динни алгъан джинле айталла муну. Прямо хапарда келген этеди. Билебиз, джинледен да хадисде да келеди. Джинлени ичинде да сахабала барла. Аллахха ийнаныб, файгъамбаргъа келиб тургъан. Эм азында достоверный хадисде да келеди. Алты кере келген этгенле файгъамбаргъа алейхиссалату вассалам делегацияла болуб. Биринчи кере ма ол сагъатда келгенле. Келип, келип, сора эртденбла аланы биринде, бир ёзенде Файгъамбарны алейхиссалату уассалам эртден намазны къыла тургъанын кёрген этгенле. Къуранны да окъуп, тышындан окъуйса да эртден намазда. Ол сагъатда къайтханла да ызларына. И ма ол сагъатда ызларына къайтханла, ма бу Джин сурада да аны юсюнден талай аят келеди. Аллаху Тагъала ол кёрюп кетгенлерини юсюнден хапар айтады. Аны ызындан келгендиле джинле, къачан Файгъамбар алейхиссалату уассалам Тоифге барып, Тоифде Аллахха чакъырып, айтхан эдик да хапарны, ызына тюшюп келген сагъатда, ийнанмагъанларында, Вади Нахля деген джерде Къуран окъуй тургъанлай, энтда алайда да джинле келип, тынгылап, ислам динни алып кетген этгенле, ол джинле Йемен джанындан богъанла. Андан сора бир хадисинде келеди, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам, Ибн Масъуд да богъанды биргесине, джинле делегация болуп келген этгенле. Келгенле, кеслерине чакъыргъанла, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, Ибн Масъудну да алып баргъан этгенди. Алып баргъанды, Къуранны окъугъанды, ала да алайда Файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи уа саллам, тилеген этгенле да, бизге бир Аллахдан тиле, бизге бир аш болурча деп. Ол сагъатда Файгъамбар дуа этгенди да, хар бисмилля деп кесилген малны сюеги сизге ашды деп. Къолугъузгъа алсагъыз, этден толур дегенди. Сора малларыгъызгъа деген, джинлеге айтханды. Малларыгъызгъа да дегенди, ол эти ашалгъан малланы, сыйыгъыз мийикде болсун, бокълары сизни малларыгъызгъа аш болур деп, Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам хадиси, алай дуа этип алагъа, и ол кюнден ол алагъа аш богъан этгенди. Аны ючюн айтханды да Файгъамбар алейхиссалату уассалам башха хадисинде, малны сюегин кёрсегиз, анга неме этмегиз деп, сыйыгъыз мийикде болсун, ол кесин кереклиден сора да сюртеме деме, анга тийме, ол муъмин джинлени ашларыды деп, а кяфыр джинлени ашлары, Аллахны аты айтылмай харам кесилген малны сюеги кяфыр джинлени ашы богъан этеди. Андан сора да Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам энтда бир кере келгенле Файгъамбаргъа, алай делегация болуп, динни алабыз деп, динни алгъанла, ол сагъатда айтханды да Файгъамбар алейхиссалату уассалам, мен аланы отларыны, немелерин да кёргенем деп, баргъанды да ала тургъан ёзеннге. И от да джандырып, алайда бир талай бир джин джыйылып, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам сакълап тургъанла. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, келип, алагъа, муслиман джинлеге, Къурандан аятла окъуп, вопросларына джууап берип, ийген этген. Бир кере да келгенле. А биреулен биреуленни ёлтюрюп, эй Аллахны келечиси, ортабызны бир айыр, былай да былай биреулен биреуленни ёлтюргенди, муну хукму неди деп, дагъыда кюнлени биринде Мединада болгъан сагъатында, саллаллаху алейхи уа саллам, келген этгенле сорургъа.